Y7P جديد، le premier téléphone بال App Gallery في تونس، le deuxième في Nord-Afrique, qui sera en réservation à partir de demain, donc le 28 février jusqu'au 5 mars. Un cadeau Huawei sera offert pour toute commande, اللي هي une bande Smart Band ou la bande intelligente 4E de Huawei bien sûr. شنو فيه ال Y7P؟ Donc كما حكينا على la partie soft اللي هي l'App Gallery, il va être موجوده فيه، donc les applications تاعكم الكل تنجموا تهبطوا لهم taux de sécurité, sécurité améliorée, puissance, performance des apps اكثر et cetera، كما كنا نشوفوا في les cas اللي موجودين. ما ننساوش côté hard زاد فيه triple caméra 48 mégapixels. Le premier smartphone في تونس de la gamme Huawei فيه écran percé. Donc الكاميرا, pardon, donc écran percé اللي هو الكاميرا في وسط l'écran avec intégré qui permet اكثر une surface, surtout pour le gaming. كنت نحكيو على ال gaming، نحكيو على زاد le turbo GPU Turbo 3.0 زاد كيف كيف اللي موجوده فيه pour les amateurs de jeux, les amateurs de musique, un son immersif جديد في ال Y7P, disponible en deux couleurs جدد, le Midnight Black, le classique de Huawei, et bien sûr nouveau design في ال couleur اللي هو l'Aurora Blue اللي qui sera disponible كيف كيف sur le marché tunisien. Quoi d'autre؟ 4 Go de RAM, 64 Go de stockage. Le processeur اللي فيه هو le fameux Kirin 710F. Il a fait ses preuves, il est le meilleur, on va dire, processeur في moyenne gamme actuellement. L'ensemble a un prix très attractif, à essayer, à acheter, à voir, très puissant. Un téléphone avec un cadeau à l'appui sur la période de réservation au prix public conseillé de 649 dinars. Donc je vous rappelle, prix public conseillé du Y7P. ال App Gallery هي نحكيو على l'alternative الثالثه اللي موجوده توا à partir من 2018 اللي موجوده في العالم. شنو هي؟ باش نكونوا نبسطوا الامور، اللي هي تدخل ال App Gallery ولا Huawei Application Gallery، يعني اللي موجوده prédéfinie, installée في التليفون ال Y7P على سبيل المثال، اول تليفون الموجود في تونس، باش تلقى فيه les applications اللي في العاده كنت télécharger هم des stores اخرين. Donc تحب تهبط فيسبوك، تحب تهبط ماسنجر، تحب تهبط d'autres applications من ال météo, et cetera, et cetera. Donc les applications هذوما موجودين في اللي هو قل قايل la création نتاع خلق alternative ثالثه اذا كان ما فيهاش حاجه زايده لواش؟ لسبب بسيط، كونه كما كنا نشوفوا في des exemples مثلا فما برشا nouveautés كما ال Huawei Quick App. Quick App معناها les applications الخفاف و les applications les accès نتاعهم فيسع. شنو معناها؟ في plateforme اخرى لازمك تعمل installation، تدخل تعمل recherche، تعمل installation، ومن بعد ما installation تبدا تلعب. في ال Huawei Quick Apps directement فما حاجات من غير ما تنجم، من غير ت installer هم، directement تلعب le jeu. Donc هذا c'est un avantage. Donc شنو l'avantage؟ اول avantage كونه تنحى الوقت نتاع l'installation، وثاني avantage هو تحافظ على stockage نتاعك، اللي نعرفوا كانوا les jeux تاو les applications الكبار ياخذوا اكثر stockage في التليفون. Donc هذوما يربحونا que ce soit في stockage عندنا في التليفون والا حتى في الوقت اللي باش نشوفوا به. حاجه اخرى، les suggestions، هو تعرفت بال initiative نتاعها في ال AI والا l'intelligence artificielle، الذكاء الاصطناعي، اللي qui va être à l'appui نتاع ال App Gallery في برشا حاجات. توا نجموا نشوفوا كي نحكيو مع شخص اخر معناها بال vidéo, ال audio vidéo، توا نجموا ندخلوا une troisième interface اللي هو يعديه directement، معناها كي نعمل واحد كوره ولا ski ب les caméras portées ولا d'autres marques, les caméras portées هذوكم، directement من غير ما التليفون يبدا متخبي يعمل transmission directement مثلا لل vis-à-vis اللي انت تتكلم فيه. هذوما parmi الحاجات اللي موجودين في ال App Gallery. بالطبيعه تخلقت en 2018، مازال bien sûr ديما في ال développement كيما حكينا ولا annoncé à plusieurs reprises، وقلنا راهو les développeurs sont bienvenus و à disposition في العالم، 1 billion de dollars. لل les développeurs باش يزيدوا اكثر ابداع واكثر développement في ال Huawei App Gallery. في التليفونات هذا ما يعنيش كون ال collaboration معناها نتاع GMS وفات، لا، احنا عندنا التليفونات كيما l'Y6s اللي خرج الشهر التالي، معناها في جانفي، هو تليفون GMS، يعني Google Mobile Services. بالطبيعة نذكر كونه ال HMS راهو تليفون l'Y7p راهو فيه il est basé على ال Android، هذه معلومة مهمة برشا. donc Android open source وموجود فيه surcouche بتاع ال HMS نتاعنا. donc هذا اول تليفون موجود في تونس، ان شاء الله باش نلانسيو تليفونات اخرين. donc هذا ان شاء الله باش يبدا في مارس، وفما une segmentation جاية باكثر تليفونات في ال milieu de gamme et cetera اللي باش نجموا نخرجوهم في تونس مع ال succès نتاع ال HMS وال App Gallery بشوية بشويه.